Últimamente son más los productos de skincare que contienen PDRN y este serum de Nature Republic también lo tiene. El PDRN es un ingrediente que se ha vuelto súper popular en el skincare coreano por un enfoque en reparación, hidratación y apariencia de una piel más saludable y luminosa. Este producto, combinado con vitamina C, contiene, además de PDRN, niacinamida y Jeonju Lemon Fruit Water. ¿Pero qué busca esta combinación? Ayudar con la apariencia de la piel opaca, mejorar la luminosidad, hidratar y hacer que el tono se vea más uniforme. La textura es súper ligera, se absorbe rapidísimo y deja la piel con ese glow que a mí me encanta. Pero hay algo que quiero advertirte antes de agregarlo a tu rutina. Si lo vas a utilizar durante el día, utiliza protector solar siempre. Esto para que aproveches todos sus ingredientes.